Kitabu cha Maira mlango na mrongo 95. Ira kumlika Mlungu. Nzonefu mwimbire Bwana kwa furaha. Fulute mumiro kumshangilia iye mwamba okoliwehu. Nafende mbere zako kwa na mvera. Nafu mshangilia kwa Maira gasifa. Mana Bwana ni Mlungu mbomu, mtawali mbomu zulu za milungu yose. Vilindisha dunia vikahi za mikono ya kwakwe, na vireresha milima ni jakwe. Bahari yakwe ndiari yehenda kwa mikono ya kwakwe, waomba sifurufu. Nzonifu zame faabudu, nafupige mavendi mbere za Bwana, muumbi wehu. Mana ye ni Mlungu wehu, na sisifu atue. Ngonzi zirizo tini za utunzi wa kwakwe. Baamsirikizi sauti ye vivirero. Musihendi meyeye nukukala miyomu. Hele marijo henda akaraye nuko meriba. Hele marijo henda siku ili ya hukuri yahu masako nyika. Ambako au manejezo na kunipima izo hore mao na mautuni rugoga henda. Kwa miaka 4 na kitu kirirwa kisha zikicho nikiamba. Moyo ya atua inangamiza kwenda. Kama tuwa malagizo gangu. Bayi nikiapa kwa koro za kwangu nikiamba. Kama ndangira bule hatu hangu hakoya.